lipay, pasunta. Katawa ng tata. Ha? Nakabot tayo, dagko kayong balod, malapasan ta. Hours gibunlot. Wang oy. Bunlot og sagbot. Dili oy, wala yung ani dito oy. Bunlot yun sir. Bunlot yun. Ban. Sinarat ya. Woy. Malaki, malaki. Atay. Tara. Linaw na. Lagi ana unta lagi ana may gwapo master.
Mana lagi ni ron? Nadalo ni mas inting ane. Lisod mga nita. Tapos balod. Pariyara ni balura oy. Ora ni balura. Ora lagi gapon nagpisot taglakaw. Agwantahon na nato ni. Agwantahon na nato ni. Asa na mo mamsa? Tira na ter. Why? Good. Balik ko na. Ha? Ako gyapon pero dili kayo kuan. Gani. The glory of God. Tuwara. Tayo kayo. Papir ang tamayo ni Master. Tagko mga papir. Ha? Ay pa.
problema kung mutiklom banjik. Adag ko na manjik no. All for the glow. Buntag sa'yo, tundiri ka, ter. Snoibe? Yun. Bato na dia. Yung gitungtungan. Yo, nakuha kay ko na noy. Aman. Lali. Balila. Balila. Winat. Takwa kayo eh. Tangigi.